Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti Sarupathar MAC constituency kahumridam. EM Kache Rongpipi pen Diphu Rongkhelan District Social Welfare asaihem along kahumridam. Khatkhati Police Station angkang Bokajan Forest Range keparlo along banghini abangphu aphan habit a-ingnar apran endep. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Birbon Kropi. Non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti Sarupathar MAC constituency angkang Paipai niphai nerkep arni adap porphai kep apor pen Arje Road keselam ponbom adim along mema hinuma pu kelang charidam lapen along pen along dolong lapen culvert kesongpon adim along anta thirklong ma thirklong kle ma pu kelang charidam abirta KAT News aphan nangke Anand Terang pen birta nangpale. Kelang charidam ahut alanglilong Sarupathar VDC Chairman Riso Singnar, Sarihajan PWD Road Division SDO Prabhat Bey pen chenglok arje atovar keselam a-contractor atum chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti tovar kelangdam ahut contractor atum aphan kipu tekang mate kethan keparepon lake tovar non culvert non apor ateng pen patangvek nangji lapen sai ta pamesen nangji, athe lake rat aphan panongsi akam mata nangkele. Lasi ale pu mathathera asai kepamesenvek nangji puta ardi doklong pen than pare tekang. EM Engti pen kahumridam adim lake Hanjanglangso, Paklangso, Nambor Adorso, Piti Adong, Rongkimi, Bura Teron arong lapen Japralangso havar along an humridam. Karbi Anglong along voter list pahini do. Kedo barim atum ansi council kilik along vote joklong chotji. Sakori keklem, beha keklem, sai kateki, longle athi keklem lapen chongdat chotelo kevang atum ke kedorji dingklui seta council kilik along vote joklongle. Baithalangso LA constituency MLA Doctor Mansing Rongpi lapen pherangke angbong kachingki ahut Karbi Anglong Autonomous Council kilik along komatmatsi vote kejoklong kejoklongle aputhak MLA Rongpi aning arlo alam pacheta. হয়, এই ইলেক্ট্ৰল ৰোল বনোৱা এইটো ইয়াতে মোক মানে চেয়াৰমেনটো পাতিছে, আগৰ পৰা মই কৈ দিছোঁ, এইটো কাউন্সিলৰ মানে মামলা যেতিয়া, এই কাউন্সিলেহে মানে এইটো ইয়াতে কমিটিটো পাতিব। সিহঁতৰ কাউন্সিলৰ পৰাহে মানে ইয়াতে চেয়াৰমেন আৰু গোটেই মেম্বাৰ্ছকেইটা থাকিব লাগে। লাগিলে আমিতো মানে উপদেষ্টা হিচাপে থাকিব পাৰোঁ, তাৰ বাহিৰেতো মানে নোৱাৰোঁ। এইটো আগৰ পৰাই মই কৈ দিছোঁ। আৰু কাউন্সিল মেটাৰ যিমান আছে, অকল এইটো নহয়, যিকোনো ক্ষেত্ৰত, কাৰণ মানে ইয়াতে আমি সোমাব পালেতো মানে কাউন্সিলৰ মানে সেই যিটো স্বায়ত্তশাসিত যিটো অধিকাৰ, সেইটোতো মানে হস্তক্ষেপ কৰাৰ নিচিনা হ'ব। আচ্ছা। যেন মানে এতিয়া এইটো কমিটিত যদি মই সোমাব পাৰোঁ, তেন্তে মানে কাইলৈ যদি মানে এই executive committee, EC meeting হয়, তাতেও মই সোমাব পাম। সেইটো কথা নিচিনা হৈ যায়। সেইকাৰণে আগৰ পৰা মই CEM ডাঙৰীয়াক কৈছোঁ আৰু কাউন্সিলৰ যিমানবোৰ EM আৰু সদস্য সদস্যাসকলক কৈছোঁ যে হয়, মই শুভাকাংক্ষী হিচাপে আছোঁ কাউন্সিলৰ আৰু সহায় সহযোগিতা যি লাগে, কিন্তু মানে এই যিবিলাক সমিতি কিছুমান পাতে, সেই কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা মই তাত নথকাহে ভাল। Non hetjong keseng draft committee along council akethe atumsi arpu kedengsi keme puta alangli ningje. ইয়াত হয় বহুত তৰ্কাতৰ্কি এইবিলাক চলি আছে যে এই যে ছিক্স শ্বেডিউল এৰিয়াত কাৰ মানে ভোটৰ অধিকাৰ আছে, কাৰ ভোটৰ অধিকাৰ নাই, এইটো কথা মানে কথাটো স্পষ্ট হৈ যাব। কাৰণ মানে এতিয়ালৈকে স্পষ্ট হোৱা নাই। হয়, আৰম্ভণিতে মানে সদায় ভোটাৰ লিষ্ট বেলেগ বেলেগ থাকে। এটাটো মানে সাধাৰণ নিৰ্বাচনৰ কাৰণে, যেনেকে আমাৰ লোকসভাৰ কাৰণে আৰু বিধানসভাৰ কাৰণে, তাৰ কাৰণে বেলেগ এটা লিষ্ট থাকে। সেইটো লিষ্টটো বনোৱাটো হ'ল মানে ভাৰতৰ মানে যিটো আমাৰ ইলেকশ্যন কমিশ্যনৰ পৰা যিটো নিৰ্দেশটো আছে, এজন মানুহ 6 মাহতকৈ অধিক থাকিলে এটা জাগাত, স্থায়ী হওক অস্থায়ী হওক, কিন্তু সেই জাগাত তেখেতৰ নাম অন্তৰ্ভুক্ত কৰা আৰু তেখেতৰ ভোটৰ অধিকাৰটো আছে। কিন্তু আমাৰ ইয়াত ছিক্স শ্বেডিউল এৰিয়াত এজন মানে তাতে ভোটৰ অধিকাৰ থাকিবৰ কাৰণে তাতে মানে স্থায়ী বাসিন্দা হ'ব লাগিব। আৰু স্থায়ী বাসিন্দা বুলিলে ধৰক যিবিলাকে ইয়াতে অলপ বেপাৰ কৰিব আহিছে, সেইবিলাকতো স্থায়ী বাসিন্দা নহয়। নহয়। যিবিলাক ইয়াতে চাকৰি বাকৰি কৰিব আহিছে, সেইবিলাকতো স্থায়ী বাসিন্দা নহয়। বা যিবিলাকে ইয়াতে কাম চাম কিবা কিবি কৰিব আহিছে, এই ধৰি লওক সাধাৰণ মানে খেতি আধি চুক্তি কৰাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ইয়াতে ধৰি লওক কিছুমান মানে কাম আছে, হয় কেতিয়াবা মানে বহুত দিনো থাকিব লাগে, 1 বছৰ 2 বছৰ ধৰি লওক মানে কিছুমান দলং চলং কিবা কিবি নিৰ্মাণ কৰোঁতে। ইয়াতেতো মানে ভাল ভাল কোৱালিফাইড ইঞ্জিনিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি একদম মানে সেই দিন হাজিৰা কৰা, যোগালী চোগালী এইবিলাক পৰা আৰম্ভ কৰি মানে কেতিয়াবা মানে বহুত বছৰো থাকিব পাৰে, কিন্তু সেইবিলাকতো স্থায়ী নহয়। এতিয়া মানে ভোটৰ তালিকা এইটো তাত তৈয়াৰ হওঁতে ইয়াত এতিয়া ইয়াত নিৰ্দিষ্ট মানে কিবা এটা নিৰ্ধাৰিত কৰিব যে কাৰ হ'ব লাগে, কাৰ নহ'ব লাগে। আৰু এইটো আমি মানে ৱেলকাম কৰিছোঁ যে কথাটো এতিয়া স্পষ্ট হৈ যাব যে এই যিবিলাক বিতৰ্কিত কথাকেইটা মানে ইয়াৰ পৰা মানে শেষ হৈ যায়। Diphu Rongkhelan District Social Welfare asaihem along cutting, tailoring lapen embroidery ningkan isi a-course ke-en atum aphan Paipai nerkep arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Kache Rongpipi pen kahumri dam. EM Kache Rongpipi kahumri dam ahut District Social Welfare asaikam atum apor ateng pen sai kacheklem thek apot EM Rongpipi pen kachoro pajir tekang. Lapen knitting, cutting, tailoring, embroidery kacharli ningkan isi a-course tangdet lote pedi kerai machine ihum lapen certificate pajir ponji pusi EM Rongpipi pen kahumri dam ahut pachini tekang. Dak department okol pini kalilo neli vangbom. Non la neli so department longdet pen neli dak mane department along jitu neli nening kehang kepaklem kepadam aphan hedi, lasi latum aphan neli ason encourage ason nangpi ba lahai non ason training ta along tame ta nanglangbom, ba staff atum sitame. Mane penang abang hedi neli laso department odet pen neli aphrang abang ke latum son machine pine neli kipi. Si penang abang ke neli la training atum aphan athema latum ningkan isi a-course enpo. Endet pen alangtum pilo keklempo. Ako certificate che-onlok chokche pusi neli ahin pen latum aphan neli machine isi isi ke alangtum hem dokok sitame kacheklem nang si neli machine isi isi ke pi. Pini knitting machine punoi, cutting machine pusitame neli latum aphan penang abang ke rongpo. A-course dunlo tangte pass, kepass atum he. Kepass atum aphan logote certificate ekta lapen la machine ekta. Non ke ene ke ladak thomkep, duita trade mati. Knitting anat bang thomkep, pen hapu cutting anat bang thomkep. Non malomso apor aphan birta mo ingthan manik sinha. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Khatkhati Police Station angkang Bokajan Forest Range keparlo Khatkhati Beat Office arlo Paipai niphai throksi aningve adap porphai isi ra chitim apor habit ingnar banghini aphan apran endet pusi birta KAT News asai hem along nangle. Habit a-ingnar pen apran kedam abangphu atum lake Bongrung arong along kedo Siren Gurung arta 70 lapen adap kangthang porphai pho ra chitim apor John Tokbi arong along anui milik arta 70 atum aphan habit a-ingnar katengkheng ajok apran damjuilo. Kithilot abanghini atum aphan ingnam raikom asai kam atum pen thangnat kerap avarsai ta kedengpon avelang pusi chinidun. Lapen Khatkhati Phulbari along ta edon Bipul Malik ahem ta habit ingnar ahem phridam-et puta birta nangle. Karbi Anglong athari asami atum Paipai nerkep arni Diphu Govt College IGNOU Center along akejoi pen kep angdeng Higher Secondary, BA, BSc, MA, MSc pen chenglo ason ason kecharli angdeng aphan amen chethap rinti. Birta keto ahut anke bang 50 athari asami atum amen chethapdun. Karbi Prime Time abirta abangke la-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.